Siema grzyby. Zimno, wieje. Ja w stroju kitowca. Tworuk. Are there any grzybs? No, jak na 20 minut łażenia. O, noga lekko biała, ale to nic. A, przy okazji, bo chyba nagrałem coś z tego, o ile dobrze pamiętam. To mi ostatnio odbył się kongres przyjaciół kolei i była potem fajna impreza na dworcu, gdzie można było zobaczyć, nawet wejść do środka, poczuć się jak Eisenbaniok. Zresztą zobaczcie, co się działo. Jestem na dworcu w Bytomiu. To jest Aleksandra. To ja. Też jest na dworcu w Bytomiu. A tu są fajne pociągi. Tu jest fajna wystawa taboru kolejowego z okazji kongresu przyjaciół entuzjastów kolei. A my jesteśmy przyjaciołami, entuzjastami kolei, bo co chwila jeździmy pociągiem. To prawda. Jak jeździliśmy, to z Sabinką na piesek. Jak było. Ale czyściutki Rail Polska. Dobry. Dobry. No ile tu jest tych wszystkich? Nara. To jest produkcja 9.8, czyli 3 lata młodszy ode mnie, ale modernizowany w tym roku. Patrz, tu normalnie ekologia. Bardzo wygodnie. No. Uwaga, robię test. Trzyma się, nie lata. Proszę wpuścić. Ludzie, co się dzieje? Auto na tory wjechało. Łapać pijaka. Pijak ucieka. Aha. Ty, ale tu jak w jakiejś serwerowni. No. Dobra. Czadu. Co chcemy wcisnąć? Ja. Ty hobby w aucie. Tak, ale nie robimy teraz już, bo jak tutaj pan przyjdzie i się zdenerwuje, to ja będę wieczór pierwszy. Także jak widzicie, Bytom jest miastem do Mikoli przyjaznym, mało powiedziane. A jak jeszcze PKP w końcu wyremontuje, a zapowiada się na to budynek dworca głównego, to w połączeniu z tą halą, jedną z 3 w Polsce, takich, które zostały, wszystkie 3 na Śląsku, będzie prima. W tych podtarnogórskich lasach występuje bardzo specyficzna fauna. O! Kolego, masz pozwolenie na takiego grzyba? A to jest Nie wiem. kozak. Duży, stary. Tak jak ty? Kozak. Kozak. Kozak w lesie. Wiadomo co, gdzie. Proszę państwa. Spawn maśloków. O. O. No jest zimno. Las jest ciemny. Mokry. Ale co chwila udaje mi się tu wynaleźć, moi drodzy, fajnego jakiegoś... ono tu, o ty kurde. Zawodnika. Ty patrzcie. 1, 2, 3, 4. No ten piękny, wzorcowy. Też nie najgorszy. Też bardzo piękny. A tu jest taki maciupki cwiling
Po naszemu po śląsku się go do cwiling. Bliźniak. Półjajowy, półgrzybniowy. Nie słuchajcie mnie. Bredzę. Ten już tu biały zgnity. Tu coś się wykluło. Oh my gosh. Patrzcie to. Ale fajny, ty. Jest jakiś malutki grzybek przyczepiony do niego z dołu. No, to jest okaz. Na tego dajcie 1200. Mam największego. Fabułka się trochę rozkręciła, powiem wam. Jest kilka fajnych sztuk. I tak jak tu, to jest mój apel do wszystkich grzybów. Do starych grzybów, czy do was. Tak powinny rosnąć wszystkie grzyby, żeby je łatwo zbierać. O! O! Jak się do niego dobrać? O, proszę. O, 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 o. Trochę tu jest taka, prawda, dziurecka. Proszę ja was, myśleliście, że to koniec? Już pokaż. Pokaż to. Proszę, o. Synu, masz na to pozwolenie? Nie mam. Ale tu, kurde byle. Ah. Jest i triple kill. 1, 2 and 3. To najlepszy zbiór tegoroczny. Co prawda jestem na grzybach trzeci raz, ale jestem bardzo zadowolony. I po raz kolejny zweimal 1 und takie braciki z szyszunią. No piękne. Woniogrzybem. Ale nie starym. Kolejny na loterii grzybiannej. Double kill. Coś jak z horroru. Coś. Big grzyb and stary grzyb. And small grzybek. A tu coś to. Tu coś go spożywało, ale to znaczy, że pyszny. Dobra, Miłosz, pokaż to. Kurwa. No. Trochę więcej. Ale was jest też trochę więcej. Ale to inny koszyk, to inaczej też wygląda. Ja mam Inna właśnie... perspektywa. No ale... Nice. Oto skromna kolekcja. Laptop not included. I to tym razem ani nie będzie sos, ani nie będę suszył, ani nie będę tuszył. To się zamrozi. Kochani, wszystkie grzybki zostały przejrzane. Było dosłownie z 2 robaczywe. Wszystko jest pokrojone. Teraz to trzeba zblanszować, czyli wrzucić na wrzątek dosłownie na chwilę. Następnie do woreczków strunowych i można mrozić. Już mi się nie chce. Dziękuję za uwagę. Tak to wygląda, kochani, po obgotowaniu. Żeby się pozbyć zbytecznych robali, bakterii i tak dalej. A tu jest coś pięknego. To jest wyrób domowy na użytek własny. Oczywiście żadna sprzedaż, także nie kablujcie mnie. To jest pigwa i to będzie pyszne, ale to musi jeszcze odstać. Pakujemy do tych Allzweckbeutel i mrozimy. Tak będzie. Grzyby, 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 wciepłuja do bojtla. Łostowcie mi suba, bo sam chyba... Kojtna? W to do łapka Niklausowi, ty nie jest fajny hop. Może napić się gorzoły. Nie wiem, chciałeś coś tak zaimprowizować. No, wyszły mi 3 takie Allzweckbeutle. Teraz to do zamrażarki. Powiem szczerze, nie wiem ile to może leżeć. Ostatnio takie grzybki odbezpieczyłem po roku czasu. Zrobiłem sos na placki i były superowe. Oczywiście one z czasem tracą trochę smaku, wartości odżywczych dalej i tak dalej, ale polecam. Zbierajcie grzybki, róbcie, marynujcie, mroźcie.
róbcie sobie nalewki winka. Takie rzeczy przychodzą z wiekiem. To już chyba początki tej słynnej dorosłości. Ale wiecie, jakie to pyszne. Mam nadzieję, że fajnie się wam spacerowało ze mną na grzybkach. I mam nadzieję, że dopieściłem i grzybiarzy, i Mikoli. Powiem wam ciekawostkę. Taki tylko leciutki spoiler. Piszę książkę o Bytomiu. Więcej info znajdziecie w social mediach. Trzymajcie rękę na pulsie. A pokażę wam jeszcze sztuczkę kulinarną, kiedy te oto ingredienta zamienię w pyszny żur śląski, ale tym razem nie żyniaty, ino samotny, czyli kartofle będą osobno. Patrzcie na to. Do gara! Magia. O. Copa kartofli. A wiele husztu. Jezus. It's beautiful. Wygląda dobrze, ale paruje. I tak. Pludum.